Ani bihuna ani sampai telang kari tangka. Angka sampai ini wanto temen. Ang tuak banyak ini tangka ke an bihu ke conggo ang sampai ke ini wanto. Tabukni Tripura haste ganangai social media o koktuma awaimung engai tongmani kha tramai jak jamai shak motok tongoi khalai mani abu kutal ko ya tabukni jora engkha tongna jana rengya gjarokni jora tamoni hinmale buai bai buai jak khalai mani bukra jak bai besamani chasumai chalai mani tabukai shikla shikli roya kaija jak nukung khalai ja bushabati gana buma bu fashi khalai shiwo amti khaino belaino lachma shinsa koktuma kasawai phaiga among kha jamai bai jamai jak khari thanga longtrai beli eski para borger step bormani inu khungo yagulo kamini ruwa jatai okra chakra rok bai romai toni jakha guardian phaya shak malloria hire kharnai jilani mong rupkumar deborma bufani mong sukumar deborma kami lolit mohan para biri khorokni bushabodongo jila khoroksa biri khoroksa koktuma thumnai rok bai sungjakai shakha borok khorokni no hamjak laima bagai borok nukung khalaina hini khari phaiga hini bo shakha hinge tabu kokhai haishi abu hai kaida jela kaida jak buri rok saihik busabuti no khibi boi sak motok tonglai mani rok no nubai tabukni cherai khonai rok tapus numu mansinai phiaba okra jakra eba hodani tongko sunglukurok tangai khorang disalaya abu hai samung sitra hodano lachimung riwoi salbrum brum khoroksa ekai khoroksani bihik besai khalai tongmano rogai Henke tabuk sungmung hasteni wansuk kurang kerong kurang rokno amohai hodano lachimung rinai shitra hamia sak motok tongnai rokno tamo yapri sheno yakeba tamo majra berno tabuk nationalize hasteni tongko songlukuro takhuna roborni phemani sang to lolit mohani phemani lolit mohani tagni ne yagra bukhak bokhai nin tam kolai bini to an mugorani klai kata लाइथानाय कयदिन सिगां जे ससियेल मिडियानि बोखाक्ति खलायै नरक नकनो खुंगानां खरक नैनो खरकसानि बिहेकटाय निनुबो हायनो लगे संथं हनो नरक खालाय फायलाय हनै जे कक्तमा कासाय तमने अबले बुसु जरते कुबै एना दे अब तो ताप तो कोबनो साव कुबैनो परता मको निनखे बिहेक बसा तो दं बिहेक बसा तो दं खरक बुसु बसा कनै सलादा बोरै salama sa bory masa kami ini kami kan to lolit mohon para ninmu Rupkumar Deborma nin baba nimu Sukumar tabung norok je thai phemani abo bojaro onko eske para hani hindo buhunin mongkai tom bawa haike phemani kalekha sagara do ko jangko ani baba hamja ka ang hamja ka phailai ke busuk bisine relationship tong norok khormani bisingo mane tam hansana tabu je mane kobi kotha no nong saikena no wano jeng bo bai kok salai kya phunti kok salai kya ka phunti kok salai mane ge recording kisa bini mobile recording ka khang ka bo to details sang joto no bai bondu rok ge ko salaki ko hanu mane check le ro hai kaise ko salai yong ge bini bihe mane thangka sinro borok gari khungni talang thangka borok kobama ka talang thangka ke nogo parao borok kobama khai kuthum roi anu bunani rokhonoi jotton kuthum rekhi bai ki ang kiroi ang ko makhari ma thangka nang nukung khajak da nukung khajang no tongwan busa serai rok tongo khorok buska khorong salada burai sala kaisa nen puilani logi sangtam khlai labaro rasalai tangi nangni ne sakne khurini saino khibigo ake khari phaini nangka ki sagar gobo bai hamza lekya ma phai hamza lekya kai nen serai rok busuk torkha masa kelas 3 masa 10 tabung norok phaimani yagolo nini sai social media ni bukhakte khlaiयै nono kobogoi tongo nokno khmo phainani hinai nangle tamnai tabu bo kobogya bo naya hanai bo sajak bo naya noni sagang tamiya bo ajaga wasung thangma jaga bo saka dola doso ang narliya bono honi saka ke jang phaimani borong apon phaimani ang boban tongsinai tai thangliya ta tabung nang je borok bai phaimani boni bo bihik tong nalasa bihik tongwa bin bihile soda saino abo kunai ma tonglani tang khaincha norok tabuk je tongmani thai abo bo diklo aptam hakam eske para kalai ninmu ani
Kudu dia army. Takok je laithnai koikdin sigang social media ni bukhakte khlai samai jek je khari phayo mane norok nok khungo no miani simino tongphaikya hani khana mane bob haike phaikya bob tikhe nung borok bai ba sini lai ni nok nukhungo tabuk borok tonglai jak kisa sai khnari gani abong ka norok media ron joto nang hambai maya pharo obong ka mana ani nok bai bisi sali mana 1 kilometer ni bisingo kisa bong ni nok sali mano ani bai gena nok lai do ga borong khalima bo sia kono sia bla angai wan engko traktor salu tongo nakre ka traktor salu go nyai nok phaina hani nyai ang sinok bai engko rang ani tin khamne 3000 rang ga Cakap dah, ang rang nam biasa ya khazar namanya sinok ni borok bay, yang mai rong bay kan yang mana ta, kaman ni bisingo tamka borong ang teren itu sono sabai tang sinok ni bay payo, ani jamai song toni payo anu bo, ke bay pakai yang ke borong pun khayo lah kya, ke bang bay ko sono ang lain bazak tiket tanan bagai, ke bazak ni pori bo borong kol khayan ke ba borong, obah hai borong ni saya yang ke ba. Muka payah, payah borong bayang malai kata, ke kaisa borok saya si tongha, mamu anu jaga tiga sidi yang obah aku tam tongha, anu obah kaya sidi, ini banu saga, gak sama nih poriyo tamu ka, do, tapi tamu kajian mah kaisa borok obus gitu, bono to niji hihor bara payah nih, puro borong kaisa parah nih sung level kasih tong mana borok, anu sih kaisa asai tongha, ke bah hindi anu pun nung bai jokhon phone bai kerung phuro nang sawi de man bini loge je buini bihik no khogoi tui phaitung abo to sami ang oro ko borong no tu hegado ke obone sari ko ka bailan ka ang nu kata ang to tractor masal ko puni se bisalo ko ang ka maisan phuri bres sigada maisan phuri mires ang ka kai abo tractor sa goi ko sari ko soitar ko song yakar somay ba pastor song yakar mano gani gari sa man bo dinoni ne no ko phaiga bo ki sa ani no phamen ke mia salsa keben khana Sukubar, ermane no sukubar. Horsa thukbai kya do. Engko, ha, sukubar ta kamu? Sukuban dini barta ektar ok lekna. Oro, sakada. Kaba bo oro phakya. Ka oro phainai ang khatate mane borno parin borno ang sa serelia tang phane borno kisa bakha bom ka thung. Tongora thung ninai khaiman ke ang aman poro bisingtei ang bo kasih baler sejoto zakan to ke bang bono boro hagen nar tama joto ni yaw mobile tongo tabu sara dunia nuk tongo ga bono tang tamani sajana ba joto sunuk zaka joto ni sinana bele chehra no ka to ga ba engko bingte khainya borno sawe akoi engko o bhai khairga mane rom rekha som rekha tabung ni nogo phai tongmani yagolo para to joto bai milui para khajaguna aban baganya kamibo okara chakra tongo haidiba choduri ruaja tongo aborok bai nang koklam da saleka borok ni nogo tongnani jaga abong ka sarigo phakebla ga phungwai thangka phungwai nai tamka phungwai nai salia borok thanani hane teren tiket tanah mani do kaman bisingo sine khumlo rata purni borno phun khayo like borno selandar nya kok tini amko mia horta toi tini phungwa thanan kok do ga borong tamka tini thanan kok se mia se obahai gotana thangka gotana ang thangka ka ayang beberapa tini sogoli ado, gak semua orang jotono orang kangka batam ka, orang tu bulai culai cogia, kasih borok anu asih pemene jadi babuza kangka bos, semuanya angti cuman tak wakta, gak boni tabuk bukurok beberapa anu semuanya sabri mano, semuanya jekun borong bos, mano kok kayak deba, kapan boy bono sak tang ria, ngsa pono, ekdom bono kono kayak do, kapan ni poriwo luar jaro telang lainnya hono borong, tapi orang ni panen borok, ke hindi, ke semia tang lagi ya. Mia thang lai nei tam lai ka aro luajar swajar me police phajak mia ke police luajar ko khana we police borno kun arrest khaili ya kun to borom ya bo thang pa kya abo parani bepar parani luajar okara chakar tong ka mane aborno somsedan khatyang e obai saudo ta bai samon pore tam ka aro thang lai keseng ke bongne niyam tinan ke to bongne niyam song saimana nang nai niyam baba hicholi kanon ba hicholi ang to saimia ke borno song lai kya sala kya gaborong tamhan luar jarok sawo 10,000 rang nang nai lukuni bagai ga je phaiman jaga abono nok sudo khaima kalang nai aba hini sawo do nge ba sungdo to siang ka ba tup ka do okra borno to kasya luar jaba borno kisa kubu no kulmui pono borno to masang nai ble apkono problem na hamiana kok saya na blang tabuk ga abon bisingo borong gosika tatamla khanya ba ngi si thaka ka ba agi sia sini ya pilih saya tabuk siapa ya pilih saya mana ba kono mana kerja ro hede ba
borong tini oro phainai akunai ko luaza rok bo tabo ano kok saujang koroni pulis rok ba ano sao ka tini phungo bo sedi da na bo phaitang ka kono beparia phaike ba ang sojo sao borong sojo sao tabuk je norok ni kamini ruaza kobangma hoda dopani bisingo hoda jarjar alada jani रीति-नीति no tui dului tonglayo ba abo haikeno ruwajani bukhaktei bono 10,000 rang pinjaga tabuk je oro phai tongnai khari phainai borokle tamo goda gosika borong tabuk to hijabo gosijak no goshuino aro right ngota je kono samung sayo ingke to kok sepang lanyai te sebulanyai abo to jodi nimang songoino tabuk dorte kono etek bukharia kono hamia bosramia tabo luwajan no tini bong ron guardian of phayo ni borong bosaka ani ro to phone number kore ga phainai taku bukuro phainai luaza bai maler nai parni masamang nei parang ko para gramba sini bro maler nai male tamasa ya bibisona tama abo boro salai nai bunyi borong ba song boro tontona ba tabuk sak jorate borok no kuno digi loria kare narge tongka abo je borok loria nei narak mani risk sab nakha ang nawo nyo borno taksak tontono silada kai taku ani bung ko to barkes da broma abo kami oh kami ke to angoro berinyoro kami ba eska parata sindu kumar bo hanza ko bo ko ps be khojak mo obon to angasa samia ps to mono daklai abro samia ani ya ko ta ko na kede ke orang to dolai disting ba ps ka bong ni obo klai mana mono klai mana kod ka chen ka to ang sino unko solyang ta tak no phang tak selani guardian berini guardian phekang kai norok phiobi rok nai tana me tabuk ta bong le ta kho bukuk ba yang luajar asa nang borok ni guardian bai family borok ni parents rok bai kokruk da salaika borong ko sawo tabo ko ang to masa ya mane bong roni boro ta berini bosong rok phaitongo ta phaitongo malai miliwe koklam sawi